Prezidente Repúblika apresia Governu Timor-Leste, Austrália no CCI-TL, tanba realiza Konferénsia Ekonomia no Negósiu, hodi hametin parseria liuhusi kooperasaun ekonomia. Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, no Governu Austrália realiza Konferénsia Ekonomia no Negósiu ne'ebé ofisialmente abertura ona iha kuarta kalan, iha salaun multiuzus Bebora, Dili. Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste ho Austrália ne'e sei hala'o durante loron tolu, hahú husi kuarta no termina iha sesta ne'e. Liuhusi diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o agradesimentu ba Governu Timor-Leste, Austrália no mós CCI-TL, tanba realiza ona konferénsia ne'e nu'udar asaun ida hodi hametin parseria entre rai rua liuhusi kooperasaun ekonomia nian. We share commitment to upscale Timor-Leste-Australia partnership through meaningful economic cooperation. Profuse appreciation is due to the governments of Timor-Leste and Australia, Chamber of Commerce and Industry Timor-Leste, the Timor-Leste Australia Economic Business Conference for hosting this gathering for the second time. We look forward to making it an annual milestone in our bilateral relations. Timor-Leste Australia Economic Business Conference 2025 is more than just a conference. It's a bridge between our two nations. By coming together, we are strengthening our friendship, deepening our cooperation, and building a shared future of economic growth and development. Prezidente CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano, husu ba emprezáriu timoroan hotu atu partisipa ativa iha Konferénsia Ekonomia no Negósiu, hodi halo kontaktu di'ak ho emprezáriu sira husi Austrália nian. Ba maluk timoroan sira hotu, ha'u espera ohin kalan ita gala dinner ida-ne'e, loke ita-nia kontaktus, hanesan ha'u hatete tiha ona, ita negósiu la'ós problema de'it finansiamentu, maibé ligasaun, koñese malu importante tebes, ne'e husu emprezáriu timoroan sira hotu ne'e atu iha ne'e, aban-bainrua partisipa ativamente, atu nune'e inisiativa di'ak ne'ebé nonu governu halo atu promove setór privadu, ita bele aproveita di'ak. Ne'ebé husu hotu-hotu nia partisipasaun ativa ohin, aban-bainrua, atu nafatin kria kontaktus. Ita hatene ita difikuldade komunikasaun ingleza, maibé iha tradutór sira, aban-bainrua mós iha tradusaun simultánea, husu hotu-hotu nia partisipasaun di'ak. Obrigadu. Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste Austrália iha tinan ne'e foka liu ba hametin lasu ekonómiku no esplora oportunidade investimentu iha setór sira hanesan agrikultura, turizmu, manufatura, no prosesamentu minerál no rekursu sira. Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste ho Austrália ne'e partisipa husi líder emprezariál hamutuk 300 resin husi Austrália no emprezáriu sira iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.